Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji hodún maincé gollot fehmit félaibolla buli kucíc gorér, inor hodún onoráre karguzari gorí, hane fúinni zana asé de motabek. Suke no dekí zana asé fúinni di, fúinni di hoir laiccé Yasin loi hotá hoi hoi aicílam de, endilla thaimot. Te 14 tarikor din, 13 tarikor raitor din aiyér de hédin loti añárar loi kontrek mazé añára falana zagat zair, endilla hoiyére hotá yiánoré hoiyé. Tóile tara 12 zon aiccé, héçe sair zon de asé biyaraimma fuain. Untú 12 zon aiccé, kintu só zon de asé gorónot uçíbo de fuain, ar só zon de asé ó sair zonoré loi zaibo de, kessú mal sabanar di, héndilla fuain. Tóile ítara ancto zon de asé active fighter. Active fighter in loiyaré ítara mal loiyaré ai foóñiccé. Tóile ítara intú zaiyaré foóñiccé. Mal tula tulir mazé héndilla de asé Mog bagiye ítara fire goijjé. Fire goijjé mokkor ítarattún manúic hodún dáiye goi duñr diyé. Toi untú hodún, buçottú hodún manúic doriyar mazé zam maijjé. Tóile yar bade hotá inor moza buzíbolla video sairgán fañsgán óibo, bekkún fúnibolla kucíc goríba. Tóile ítarare location hontú loti diyé héen hoilé Cáfordiyar loti location diyé Mog bagire, Cerafaijjare, Ukathare. Mog bagire de Cerafarar Ukathar Mog bagir dalal ókkol Cáfordiyar mazé asé. Tóile ítara endilla de asé location donor babujude ítara mal tuler, ítara mal lor. Tóile honin zaibo, honin aibo, inore forok gorer de eçe, Yasine de asé fura uiththé de bái híbare buçot tuli der de, hén somor mazé de asé ki, Mog bagi fire goijjé. Fire goijjé mokkor fuain hodún duñr diyé, hodún doriyar zam maijjé. Tóile añáttu boli loi Yasin loi faiçot tíyai giyói. Kiyá añár báiyottún zan zai faribó de, bolittú zan zai faribó de, zinolla niki aiccé, iín loi zaibó, Mog bagire de asé nisso nabud goríbo. Eniyote de asé, tará dunozon Mog bagir loi faiçot mazé tíyai giyói, fait goittí goittí, tarattú micin zedún asé, edún maittí maittí de asé, tará de hone fait goríbolla aiccé de, mal sabanalla aiccé de, zedún gairot accíl, edún loi fait goijjé deriya. Te gorónor mazé Mog bagi duzon félai diyé, duzon gail goijjé. Enor mazé lore mare, mari mari zar mazé boli de asé, ena tura uán de asé, guli hái giyói. Guli hái giyói ar, tóile añáttun Muhammod Yasine, tóile ena tura uán loi militarir guda, killa bilor guda ziba asé, ibar mazé zam maijjé. Tóile fanittú hoddúr zai fare, uggúa manúic loi, guli háiya manúic loi, héndilla zaití zaití addán hotor mazé ena tura uán de asé zurai giyói. Ena tura uánoré óde thani thani Cerafarar ferar mazé loiyaré añáttun Muhammod Yasine 2 din 2 rait ferar mazé boi accíl, añáttun Muhammod Yasin. Tóile héçe nuna faní, héçe honó motura faní nái, híte ekka faní háito. Uite de mori giyói ena tura uán. Tóile hítar lacoré fúañti fúañti rakíyaré íte óran ói giyói, thanar mazé óran ói giyói. Óran ói zonor babujude. Tóile mor Rohingya zati íte óran ói zonor babujude. Iín hotá kiyólla hoóidde, endilla Cerafaijja hodún, sáñti kualaiyar hodún, tuáñra Molkosor mazé gollot information dibo, ar héndilla baár decor mazé hodún, ala dorodor manúic asé de, ítara gollot information dibo de, óiya no óiya hodún banaiyaré, iínor kessú hotá video sáte hotá onorár muntú, tamam mozlum Rohingya zatir muntú rakíte. Tóile añáttu Yasin ya 16 tarikor raitor din moittá aññí duwa iyór mazé añár egana uccí asé, añár faijja azar óiliyo, Cerafaijja faragan ammán forok de, endilla hoiyar. Tóile añáttu Yasin fozoror thaim loiyaré golor goidde thaimor mazé, héndilla, Cerafarar Doimfara bái golor goidde thaimor mazé fara olaye dóri félaiye. Dóri félanor babujude tóile, tuáñr fua, salamotor fua. Ó mare alli ki Masuda niki héen koi ítare, tará sairó zone zendilla mone hoó, endilla mari Nur Alomore ainné, Nur Alome mari, Nur Alomor góror mazé ligiyói, ítare lizonor babujude. Tóile uçe ferar mazé accíl de híte network no fa. Farat accíl de network, ferar mazé, fera bonat accíl de híte network no fa. Tóile Nur Alomor góror mazé ze tarikót lizar, e tarikór mazé Nur Alomor górot zai foóñiccé goi de héçe, héttunor mazé íte kol mari di félaiye. Hoçé, kol mari di félanor babujude hóde mui Nur Alomor góror mazé, Cerafarar Nur Alomor góror mazé. E Mannan kiyólla dórer héen hoó Nur Alome zezzedar taré. Tóile íte yián no hoódde, honnán more itará dóriyaré baní raái diyé yián no hoór. Tóile héngoré tar zettót abas fúinno mui, tóile mui dase ki goijjóm, kúci goríyaré duanor uzu 500 hái 10 kai giyóm. Zai bade góillom bái, hótolot gólomor gái, gólomor gái de héçe, añáttu ibá guzuri uiththé, añáttu góror híno guzuri uiththé. Moré bahári di utarár héçe kól maijjé. Añár góror mazé kól mari baade hoódde, more Cerafarar Nur Alom, Cúnamiyar fua Nur Alome, Mog bagiré gosá dibolla buli hoór, ítalla ekká hédayotor dua goijjó, tóile zeéne niki more Mog bagiré gosái nede. Héndilla hoiyaré íte dase hotá haçi, fún híba haçi di félaiyé. Zettót Mog bagi aái zargói de dekké íte, zettót Mog bagi zettót aái zargói de dekké íte abar añár boinor héçe kól maijjé. Añár boinor héçe kól maijjé ar, toi añár boinor héçe kól mariyaré hoódde, more Nur Alome Mog bagiré gosá di féler, molla dua goijjó, Enatur Rahmanolla dua goijjó, kúilla boddáre zanai diyó, Cúnamiyar fua, Cerafarar Cúnamiyar fua, Ukata Nur Alome more Mog bagiré gosá de. Héen cómot mazé Mog bagiye ítar hanottún mobáil loi féledde, héen thaimor mazé añár boinain guzuri uçíyaré, guzuri uçér, guzuri uiththé thaimot mui aái foóñiccóm bái. Mazi mazi lizar goiddé, añáttu añáttu aiyóre lizar goiddé, añáttu aiyóre lizar goiddé. Toi baade utattú mobáil loi féledde, ín fúnira bekkún. Tóile endilla goríyaré Cerafaijjé gosá diyé dé, Cerafarar maincé gosá diyé dé. Nur Alome itattú aiyaré ekkána gorí híyomma 10-15 minit aiyaré dase Cerafaijjé loiyaré mocora goijjé, mocora gorí Mog bagiré aniyaré dhahái dóra di félaiyé dé. Ítare bana 10 minit cómoi diyé dé dóri baade. Yíanor mazé híte hoódde Nur Alom loi personally hotá hoódde, héçe bútore accíl de maincé yían abbar añáre jankari dedde. Bana tuáñr báiye, tuáñra no hoóde tuáñra perecan goríba buli, tuáñr báiye dase bana ekkána gorí foóror hórfani maiggé dé, hórfani more bát no diyó, more ekkána hórfani diyó, do héen hoiyé dé. Sul haçi diyé taré, ítare endilla goijjé, ítare bát diyé, héen hoódde, enor mazé na bodda hotá óiye. Mor báiye zudi yían gán hoitó, ói mazi more gosá di féler, íte gosá no dibó buli thaijjé dé mor báiye. Kiyá tattún taré Allaye dase giya gorí félaiyé. Íte zettót toré dustor moribó dé akéri dom foijjonto sáñt dibó buli hoiyé dé, endilla bolir akéri dom foijjonto lacór uddá sáñt dibolla. Íte cómbol no fare dé, yíanttú nafot doijja fare, Bangladec taré lac loiyaré zai. Toi Enatur Rahman loi boli loi tará e hálot zuri dóille hétolla dustor sáñt more dé dom foijjonto di zaibo buli hoiyé dé, yíanolla buli íte 2 din óre, 2 din 2 rait fera bonot táigil goi dé Enatur Rahmanor lac loi, lac híbar loiyaré te dase Bangladec zaibolla yó endilla diyanore loilte. Tóile hítar bole no dóre dé. Hé thaim híanor mazé tar mobáilor network no accíl, thaim híanor mazé mui gúmor mazé tar hóbor sár mazé Dilman Fatol. More híte dhak mari aró hoódde gúmor mazé, "Ó mazi, mui Cerafarar Doimfarar fera bonot asóm." Héen hoiyé dé, yían gán mui Mahbul Alom Minarore hoiyóm, héndilla fólana boro sáfore hoiyóm, héndilla dosóna komandor fuaindore hoiyóm, héndilla dosóna, héndilla añáttu Háfez Umorore hoiyóm, héndilla dosónare hoiyóm, tuáñra zaiyaré, héndilla Bangladecor hókumot loi faro, zi loi faro, héndilla cip ekká dali, giya, stil but ekká dali aré zaiyaré Yasinore liyó goi, héndilla hoi hoi mui farangá no de. Untú odún fuainde, berekottú odún fuainde, tuáñr bái aiyé rasta hára félai de, aái zargói, endilla huá mazé, añáttu Háfez Umorore, uá ar sáñti bái en hudún óre, okkula asé de uá, boro sáf fálana hítarare, uitara asé aiyér, aiyér héen huá mazé, añár bái uá dhali ula félai de. Añár bái uáre Mog bagire gosá di faijjé de. Buijjó né? Mor báiye dussór zoriya, héndilla larái gorí faribólla hánar zoriya mor báiye dase eto boro ekkán. Ar Cerafaráye ziyán niki dhali der, Cerafaráye ziyán niki dhali lor, Cerafaráye ziyán niki zulum gorér, ín duniyai ine dekédde duniyair mazé ót óibolla bóli, añár báiyore dase Allah tabarok taalaye hé zagat liziyaré félai giyé de mor Rohingya zati ókkol. Añára etodin fattór baniyaré raikkílam de búidongor manúic ókkolóre, héndilla búidongor nojuwan ókkolóre far gorái dibou buli daki Mog bagire dhahai aní endilla berai gorí diyé de, endilla.